¿Cuál es el Thor de los animales? Bueno, les presento al buey almizclero, y es que solo debes verlo, es gigante, robusto, peludo, vivió en Noruega donde surgió el mito de Thor, solo le faltan los rayitos y el multiverso se confirma. Y un datito, este buey es el animal con el pelaje más largo del mundo, uno de sus pelos puede medir 1 metro. Ellos llegaron a América por el puente de Bering hace 500.000 años, solo que los que se quedaron del otro lado se extinguieron, y una vez acá los cazaron hasta dejarlos cerca de la extinción. Para su suerte logran sobrevivir y hoy en día se encuentran recuperando su antiguo territorio. Su mayor núcleo poblacional es en la isla de Banks, con aproximadamente 69.000 bueyes viviendo ahí. La mayoría de las veces tienen una sola cría y su periodo de gestación es de 9 meses. Cuando sus crías se ven amenazados, la manada forma un círculo rodeando a las crías y protegiéndolas de sus atacantes.